Yədulla Səyad, daha çımı tolışə zıvon. Daha çımı o səzıvon, tolışə zıvon. Daha çımı muazıvon, qovazıvon, muazıvon. Çəzıvonun dara da boy təl ol məbi, oy mol məbi. Daha çımı tolışə zıvon. Kun məntəniş, col məntəniş. Tə çımı kay, çımı xəlqi, çımı eli suniş, bızıl. Bu çox əsi tələm bubuş, bu mu ha vaxt şiniş, bızıl. Tə ni bubuş ni bəbimaz, jiqafazon vi bəbimaz, tə gin bubuş bədən yədə du bəbimaz. İmi bızıl, ancaq da tə, bu zəmini, osmuni yanzu bəbimaz. Tə haçımı xos azıbı, tolş azıbı. Diye kardan her tiş yama. Çeze onun dala da tıcı o bu çıkır tiş yama. Kon kon yola meclisonda povot hıştı varahısı. Daha çımı o sazı bu. Çınlı hıla yarahısı. Bu barkada sıkan kardı povot. Bu çıtı tarsı daş. Forun çoğunda. Asrun çoğunda gada gada yıparzı da. Povot. Kayna. Kon lo merdon batı lağı pek ujone. Dama bieda girey kalma. Tanjol drar okuş. Kofen sape. Bacama balon. Bacama aglon lay lay. Bovat şin şini boy. Bagan. Vahas dışta vadatın barza bal çini boy. Daha çımı torş azı. Çımı umri ofşun tanış. Haşi tanış. Çımı joni haşi tanış. Çımı rüşna rişa tanış, tani babuş ni babemaz, jirafazon vi babemaz, tegin babuş bıdın ya da du babemaz, imi bızın, ancak da tı, bu zemini, osmoni yanzu babemaz, ancak da tı, bu zemini, osmoni yanzu babemaz.